Bon, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ça fait pas longtemps, anita ddiɣ-d d yiwet tmeṭṭut akked yelli-s, truḥ-d ar deg-i, yelli-s tehlek. Donc, tewwi-tt-id ar l'hôpital-agi-ni bac ad tt-soigner. Donc, nḥekku, nḥekku akked tout ça. Après, nniɣ-as bɣiɣ ad kem-awiɣ ar yiwen umkan ad twaliḍ des tableaux, xtir n'importe quel tableau mi iɛeǧben. Aya, wwiɣ-tt-id ar dagi teṭṭal. Ad wen-d-sekneɣ merra les tableaux, ad wen-d-iniɣ d acu i textar. Ata, wagi d amenzu. Wis sin. Bon, ad ruḥeɣ akka. Après, ad d-uɣaleɣ lǧiha nniḍen. Agi tura les tableaux-agi-ni xedmen-ten-id spécialement i l'hôpital-agi-ni. Et donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura deg les tableaux-agi, ça veut dire c'est l'état d'esprit de chacun. Donc, wagi c'est les RM et les scanners et tout ça. Et donc, dagi c'est un hôpital, le cancer. Wid i ihelken msakit le cancer. Et donc, les tableaux-agi merra, ayen i ɣef tettxemmimeḍ pendant une semaine, yiwen wass, ccher, aseggas et tout ça, mecka ad d-leḥqeḍ les tableaux-agi-ni, ad tfiksiḍ direct f yiwen utableau. Ad s-tiniḍ wagi iɛǧeb-iyi. Au fait, mačči d aɛǧab i yeɛǧeb, mais parce que yesmektay-d l'état i yella lɛebd-nni, ça veut dire amek yella lɛebd-nni. Donc, yemma-s textar wagi, yelli-s textar wa. Hatah. Acuɣer yelli-s i textar wagi? Acuɣer yemma-s i textar win i yellan dihin? Parce que tout simplement, taqcict-nni textar isennanen. Hatna. Et donc, dagi d azeggaɣ, ki tettwalim akka, marron, neɣ amek la couleur, taqehwit. Et donc, ccɣel am akkenni, lḥayat-is ur tt-tettwali ara. Acuɣer? F lhelk-nni-ines. Wagini, c'est des épines, d isennanen. Ma twalam, à chaque tige yella usennan. Nekk, ce qui veut dire, au fait, lḥayat-is kamel meskint, ad d-temmekti lehlak-nni kan, yettuɣal-as akka ccɣel isennanen. Lehlak-agi-ni ur tt-yettaǧǧa ara ad tɛic. Hata acuɣer i textar. Ur textar ara akk wiyaḍ. Am wagi tura, par exemple, d azegzaw, wagi d rrbiɛ, c'est le printemps. Tfehmeḍ-iyi-d? Wagini, par exemple, daɣen, iḥekku-d daɣen, amek i s-qqaren, c'est bleu, c'est le froid et tout ça. Mais yemma-s textar wa. Hata. Hata win i textar yemma-s. Acuɣer? Parce que tout simplement, tagi, c'est une goutte d'eau. Tettwaḥsab ccɣel am akken d imeṭṭi. C'est les larmes. Dagi la tige-agi-ni, ccɣel am akken, c'est une femme. Ça veut dire d tameṭṭut. Daxel, c'est flou. La profondeur de champ, elle est floue. Tameṭṭut-agi, amek i tettwali iman-is? Tettwali iman-is d nettat kan weḥd-s i yettsukkipiyen deg yelli-s i ihelken. Donc, tameṭṭut-nni attah da, tettru meskint, f menhu i tettru? Tettru f yelli-s i ihelken, yerna tettḥussu belli yelli-s akka i tettwaxdem am uṭablu-yagi-ni. Donc, c'est l'état d'esprit de chacun. Ass-agi-ni ddiɣ-d d yiwen, le collègue n lxedma, nniɣ-as, sekneɣ-as-d les tableaux-agi, nniɣ-as xtir yiwen. Idda, idda, iruḥ ixtar wa. Ixtar wagi. Après, nniɣ-as acuɣer i t-textareḍ? Ini-k xtareɣ-t parce que iɛǧeb-iyi. Nniɣ-as, est-ce que ussan-agi tdécidiḍ, par exemple, ad truḥeḍ quelque part, ad truḥeḍ en voyage et tout? Ini-d justement, ini-d d ayen i nettxemmim nekk d tmeṭṭut-iw et tout ça, ini-d bac ad nruḥ en vacances. Donc, wagi yettwaḥsab ccɣel l'autoroute, anida llant ṭumubilat, tafat et tout ça. Nekki personnellement, asmi d-ruḥeɣ ɣer dagini, d wagi xtareɣ la même chose. Sauf que deg lweqt-nni, ur t-xtareɣ ara parce que bɣiɣ ad ruḥeɣ en voyage, xtareɣ-t parce que llan wussan anida yettbin-iyi-d ddunit d taberkant, wagini d les problèmes-inu, wagini c'est les passages, d acu, il y a des fois anida kkateɣ ad d-afeɣ des solutions, ttafeɣ-tent-id à travers tagini. Donc il y a le fond noir et il y a les, amek i s-qqaren, les traits-agi icebḥanen, ccɣel am akken, c'est des solutions i d-ttafeɣ et tout ça. Donc l'état d'esprit de chacun, ha-t-a a wladi anda ara ken-yawi. Tura kenwi, init-iyi-d, xtiret, xtiret aniwa ara i ilaqen, par exemple, i l'état, la situation-nwen, anda ass-agi amek tellam. Kul yiwen ad yextir, ad iṭṭil d acu i t-yuɣen, ad iẓer acuɣer i yextar la photo-nni. Ha-tt-a wladi. Voilà. Ad wen-d-iniɣ ihi, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine.